Swngcharo chwngle nograi phaima se, nograi le sraptani bagwi se. Nograi hai kheno yakar thangna nangkha o swngcharno. Chini Tripura hasteni Kokborok industry ni legendary singer chini Sir Bimal. Lai thangnai horo o swngcharno yakar thangkha. Chwng tabuk bini kokthaino muitu khlaithai. Aswk rwchapmung kokthairok chini bagwi riwi kwlangkha bini hamjakmung. Aswk Tripura hasteno chwngsarwi kwlangkha bini rwchapmung bai, bini kokthai bai. Aswk nangmani rwchapmung, aswk bokhiri gwnang, aswk bwchwlwi gwnang kokthairok, aborokno chwng kokthai kwrwi. Chwng saimano swngcharo phaikhe thwinani nango joto borokno. Abo hai khlaino chini Sir Bimal bo srapsani bagwi o swngcharo nograi phaimani ba yakarwi thangnani nangkha. Aswk kokthai kwrwng, aswk rwchap kwrwng, bini swijak rwchapmungrok bwswk khwnathok. Abo hai borokno, abo hai singerno chwng chini o hasteo manphinani belaino koktuknai. Tamoni hinkhe aswk kokthai bokhiri gwnangrok swiwi rwchapnani jotoni thani kwrwi, abo bebak Kaitorni suar se. Chwngno yakarwi kwlangkha bwkha mere bere khaiwi. Pogwi manglak chwngbo bini kokthairokno. Chwngbo muitu torwknai bini rwchapmungrokno, salbrum brum khao tongnai. Swngcharo kebo tongsongna phaya, salsa jotono lama twngsani. Swngcharo kebo. Hey friends, norok bwswk hamjak tola comment khe sadi, chini legendary singer Sir Bimal no nokni muchungma tola comment khe sadi. Hey friends, tini bagwi aswkno, jotono hambai. Lama twngsani.